Nali Terangpi Osomar inut dokok phit apenan kangdat kedam phit Risomar along dunjui alamkli keklan. Nali Terangpi hem chebang non pusi apenan thoneswarong phar kachuningri. Non malamakai Risomar ta sarpi marwan tan lapen ukorjang ta sarmaraphan do tanpu alam penang klamponlo. Non he jong satami lapu nijang karbiang longarlo jengkha telehor rong phararong Rongasar, Dhonsing Rong Paramekar, Dhoneswar Rong Par Achor, Nali Terangpi Tami, Osomar inut dokok phita, Risomar along dunjui alamkli keklampo. Lapen lapu, Nali Terangpi apenan Dhoneswar Rong Par pen kapachini dun atengke, Nili ke hem kachikem jipu phan, angtan kachongda dam juilu. Sitami, Nili chorabang kupikoson ke mathane, non hep nipho malong, Sundar Kram Salong, Nili hem, abang kabe phi, dunjui. Kidunjui rong amen bakalia adorso rong pia rong lapen Nali Terangpi Osomar inutlo amen ke close rong pharpi pusi pachinipo lapen Dhoneswar rong phar setami achora phan phone kaching ki pajoy pajai tami thekdon long ulo setami ning kachilar doji pu ajatami pu pedetla lapen Nali Terangpi bangalong dunjui phi setami apinan Dhoneswar rong phar pen kachuning ripon nahokle dutami Osomar inut Jinsura hem chebang not kaya teng hem chubuchipa minang pusi chuning ripo lapen theklong abang aling sutami bangso 7904059347 anambara long nang humri igdat no dongka mo campaign Robinson Rongpi news fast karbiang long Arakom pini nili nang itung news channel tung panchunin di kantung alam ke nilo je nilicor banglong nangkat dunjui amat nili bangke tak Chennai sido Chennai hem rit thangda we pusi hem jukim din ne hem kachina na yipan si nili ku Chennai nang tungdat jui lo malaso ki niso banglong nangkat dunjui amat adim bangke bokilia area sidolang nonamat ke amat lasi KSA hatung hanta khobor kilo nang review lo amat long tektilang mantap amat pinipen nipo an lo malasi nang litum news live news channel ahin pen nang litum nilicor phan nang kiripi dunji phan kabor ilapen an tu se social media long nang pachet thang pi phan nang litum phan chuning rilo lasi an tu se nang pachet thang pitha lapen nang bor pitha lapen nang review tha lapen along kita nak khobor nang puri pitha ni kita cebor lo kurial tumang bong menta ciri dung hoi lo kita nonanta thang khobor ta welang amalasi nang itu phan chuning ri patu lo lasi jat pen abidi sita nang palong pitha lapen amuni ramen bangke lake Sundar Kram Sapu pakai nembang ke Sundar Kram Sapu lo amar rong alang pan kehang kacetang mane lapu kehang bangke kang ting si alang nipan kehang amat alang nilicor amena bangke Nali Terangpi pu pare nilisuki amena bangke closir rong parti pu nilimena bangke moheswar rong partu amat lasi arong bangke bukulia lo sita nukit do amit kito wek abang ke adorso along segitu arong bangke amat rong hangarong bulune gopine honi tapan ini ngawe amala sinang itu ahin pen antu se naso video mata news live news channel atum pancun rilo lapen social media tum ranto tuning itu letor lo lasi antu se nang pada tang kita antu se mana nang body pitha nilita nisupi dokong nisupi kan anu seketing tu macam elo man nili tu kai lo si dokong man nilita thang na tiklan ke lo amat nita non tong sekot ke bang ke lo amala ke bang ni pandang ke nilita bor kilo mane ini pena bangkong penapik latchen ke do link sini li ta hem cilai fansi bor ipo amala si nang social media hin pen la news live hin pen tuning ri padu lo jat pen abidi sita nang bodi pitha la pen nang taklat vivek tha la pen nang palong vivek tha apa an to lo